Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Alea at taga Nueva Vizcaya, ngam iti agdama kat adda iti pagilian nga Estados Unidos. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa, dagitoy akablaaw. Happy birthday ka ni Jade nga anak ko inton December 9. Kastamo ta kablaawak ni Manong na Ajet. From your mama, Jasmine Rivera, iti Qatar. Shout out kada Domilin Miguel, Breaker Stone, Michelle Quintos, Lilibeth Contillo, ken Mirno Cristobal. Makablaawan da Terepitena, Ana Marie Kiliza, Joan Mewag, Vilmo ken Linda from Carolina Villanueva Mangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Rhea Joy, Sydney ken EJ Jr., Apok Adakin, Ayana, Zane, Clinton ken Amira iti Macau, from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Shout out kada Carlina Aliera, Ariel Timbresa, Maribel Bowat, Leonora Bautista, Nati Agustin, ken Castañeda Floresma. Kastamot kada Belinda Ramos, Jackie Claro, Susan Ronquillo, Emelda Velasquez, Nida Niveras, Roda Ramos, Adela Vergara, ken Maricel Medina. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad naklatan itinagan Alea, taga Nueva Vizcaya ak, ngam addaak ita dito'y Estados Unidos. Daytoy adrama ti kanayon mi adenggan kadagiti dadakkel ko, idi addaak paylaeng iti probinsya mi. Nang runa no adda kami iti talon nga agub-ubra. Makital-talon laang dagiti dadakkel ko manang, iso ang makunak anarigat ti biag mi. Ngam ingkar-karigatan da nga insakad ti panagadal ko, iso ang nakaturpusak iti kolehyo. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, takayat ko amang ngagan ti kapanunutam. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilian tayo a Pilipinas. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagapon nyo tatang? Itay kayo pa'y kano arimor ko na ni nanang? Napanak man itayan da kumparik nga ingaw anak kao. Simangput namin tay kaanakan na naggapo di Estados Unidos. Imbagman, tanapan di tayan da tata Ingo. Napan mo't pimasyar a anak kao. Kung amok nga minda dya kaanakan ni kumparik nga ingaw, ta nagnanaan mo't dito lugar tayaw, sakbay anak kadano ni dya Estados Unidos. Ah, kasta ka di tatang? Awal ni nanang mo nga eh. Aday di kusina tatang, aglutluto iti pangaldawan tayo. Nasaya at maltanay, mabisinak mo taon. Nalabsak kami ni Guryo itay kung nag-istorya kami. Iso medyo naibayagak anak kaawid dito balay. Ala, agina na kayo nga rudan, tamangan tayon ton, apaman ang makaluto ni nanang. Wag, sige anak ka. Kumusta matay na panamitay lakay? Nasaya at maltbakad. Nagmait na kayo istorya ni Ryan. Sana pulos ang nagbaliw to ugali na nga oray nasaya at hindi kasasad na iti abraw. Talaga mo't ngamin anasingpot na iti akaanakan ni kumparem. Iso anasaya at mo tinagbalin abiyag na. Mayat ti trabaho na iti abroad. Di Estados Unidos. Kung citizen mo't gaya mo ni Jai bakal. Ada ka no duwang anak na daksangga sa tanagsina na magaya mita asawa na. Anya, ay una yan. Akat, ayan nga'y dagiti anak na. Ada da iti abroad ita ayan ti ikit na. Ada kan kuwa na dagiti ubay.
Amerikana tinagbalin nga asawa na nag-divorce da kanumutan. Kasta talaga iti Amerika lakay. No adda di da nagkinaawatan, ag-divorce da sigod. Sana kas dito'y Pilipinas, sana rigat ti agsina. Nang runa ka, tawan mo ti divorce dito'y. Huwag nga raw. Naimbagman ta nakabakasyon. Adda ka no inasikaso na. May papansamot itinegosyaw. Ay, kasta aya. Ay, nasayaat mo't no agtalinaad iti sumagmamanungal daw dito'y. Tapno makabakasyon mo't. Amo mo't ni Amerika. Trabaho da trabaho ijay. Medyo agbayag sa nga agpaiso ditaw, bakit? Kastamot ti kuna na itay. Ay, ne, panawan kanta, dapat aramida ka sa talaw, aldawan. Ay na, nagadumanon ti bulong anargrag. Masapul madun akaraidan to'y arubayan. Naimbagngal daw yun, Nana. Naimbag nga aldaw mo mo't barok. Anya ka diti masapul mo. Ang ada ka din ni Tata Mando, Nana? Napanijay talon, barok. Sino da ka day? Didak ka din mabigbig, Nana. Siyak ni Ryan. Jay ka anak ka na ang kalinggo. Ha? Ay, sika ka din day tabarok. Ay na, pasensya ka, tadi ka ba't na bigbig? Ay, nakarkaro at imaer ka, barok. Agyamanak, Nana. Nasapa mo't gaya man na panijitalon ni Tata Mando. Kaya't ko mga minti sumurot kan kuha na jitalon. Kaya't ko matagpas siya rijay. Ay, kasta ay nasapaan na pan, taado ka no ti ubraan na itay jitalon. Sayang, tadyak na abutan, Nana. Nanang, umay kayo agar mo saran. Ay, adamat gayang bisita. Good morning. Iso ni Ryan. Tay ka anak ni tatam nga inggo, Leia. Jay ngay istoryaan ka data ni tatang mo. Ay, kasta gayam. Good morning. Dumanon ka dita balay, Ryan. Sanen. Imayak lang ta sumurutak kumaka ni Tata Mando jitalon. Wen nga rod anak ko. Ngam nasapa mo't anapan ni tatang mo. Ngam uray no kasta. Dumanon ka barok ta agar mo sarkapay. Ha? Wen nga agpaiso. No kayat mo. Siya kundi manghuyog kan kaamapan ijay talon. Total, awan mo trabaho kita. Mabalin ka nga ipashare ijay. Nakababain mo't kan kaalay Amang makaistorbo ak. Saan? Okay laeng. Ngam agar mo sartayo pay, sakbay ama pantay ijay talon. Okay? Sige nga Rod. Agyaman na kada kayo. Nagpintas gayam dito talon nyo. Saan may ako kwa daytoy? Makitaltalon laang ni tatang. Kasta karigat ti biyag mi. Di mo ibagaday ta. Awan ti tao ang marigrigat. Basta nagaget ka na sa lawkag. Daytangarod ti pagyamana kadagiti naganak ko. Inkarigatan da ngayon sakad ti panagadal ko. Isa nakaturpusak iti kolehyo. Isa kayat kumat kumaasubadan amin arigat kan sakripisyo da kanyak. Amom, nagasat ka tanaadaan kay ti dadakkilakas kadakwada. Kan nagasat namat, tanaadaan day ti anak akasken ka. Wen gayam, naimbag man ta, nagbakasyon ka dito yung lugar da tata Ingo. At ang amin kinasaritak may papaniti negosyo. Kayan pamrayak mo tin atag relax.
Kalpasan tinapasamak kada kami iti sigod nga asawa. Apay? Anya tinapasamak? Nag-divorce kami. Naduktalak kada sa bala lalaki iti biyag na. Hangam, ada kanyak dagiti duwang anak mi. Sa baling amin ti kultura da, ta saan na pinay tinaasawak. Kasta gayam. Ada ka gayam iti healing process. Di ka agdanag. Lumabas tulad ta adi mo mapakpakadaan. Ti pagsayaatan na, adakan ka dagiti anak mo. Wan nga rod. Isumot lagayam adito'y tinangiturungan kanyak ti Diyos. Tadagayam dito'y ti makatulong kanyak tapno makalipat akadagos. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ryan? Napintas ti lugar yo. Makapasalibukag itirik na taglawlaw. Kan kang runaan ti amin. Nasingpot dagiti tattao dito'y. Kasken ka, Leia. Damo pa'y lapan nakamamok ka ni Ryan, ti kaanakan ti kumpare ni Tatang ang naggapu iji Amerika, nalagaanan ti riknakan kwa naman ng Emmy. Nasingpot ni Ryan, iso na laeng tanaladingit iti isasangpot na ditoy, gapu iti napasamak kadakwada iti asawa na. Manipod na gamamu kami, kanayon moten asumarungkar ni Ryan iji balay manang Emmy. Pasaray sukunan nakpayan iti pagtrab-trabahwak. Nadlaw ko nga adda pa naggusto na kanyak manang, ngamjak ingkan kano, aging ga idinagdaton moten kanyak. Nagtultuloy nga rod ti kanayon apanang pasyar na kanyak, apuon ti pagsidsid daawan dagiti dadakkel ko. Anak kao, at damat madlaw mi ka ni nanang mo. Wen nga rod, Leia. Anya ka diday tananang, Tatang. Kanayon nga agpasyar dito ni Ryan. Kanayon nga itulod na ka dito balay no agapo ka iti trabaho. Tatang. Agar-aram ka di ka ni Ryan, anak ko. Agpudno ka, Leia. Kinapudno na. Nabayagan nga agar-aram kanyak, nanang, Tatang. Diyak pa'y inaklon. Kastaya? Wan, Tatang. Kayat ko pa'y masigurado tiriknak para kenkwana. Sa bagay, adakan iti umno nga edad anak ko. Ang di ka ko magdardarasudos. Pudno ti ko na tinam. Sa bagay, makitak mo't anasingput ni Ryan. Iso na lang, tamom ti estado na, Leia. Ure nagsinadan iti sigod nga asawa na, at dadwa nga anak nga imbati na iti Amerika. Amok day Tatang. Dukas pangarigan, agayat kan kenkwana. Nakasagaan nakakade ang mga klon kadagiti dua nga anak na, Leia. Laglagi po nga adda responsibilidad ni Ryan kadagiti anak na. Pudno day ta, anak ko. Nako, nakasaga nakakade iti kasta sitwasyon. At danton asuman mo arumbang ataripatwam no kas pangarigan agkatuluyan kayo ken ni Ryan. Di kay agdanag Tatang, nanang, tingitingag pa'y anaimbag tiriknak. Ken siguradwak asa anak to nga agbabawi iti agbalin a desisyon ko. Agyaman nakta inaklon mo ti panagayat ko kan kalaya.
Kunak nagsublak iti Amerika nga awan nam na mag iti dardarirag ko nga ayat. Ay ayatan ka matrayan. Kan napanak nakakti kinapudnom, iti lasod ti panawan a kaaddam diti Pilipinas. Kat sapay ko matadi kanto agbalbaliw, uray agin nadayutan ton. Saan to, Apolos Leia? Kat apaman na makasangputa ka di Amerika. Ipudnok to kadagiti anak ko, nga addan ton may kadwa nga inada. Ha? Ay, amano maklaat dan turayan. Amano saan da pa'y anak kasagana nga addan kasukat ti inada. Man nakaawat dagiti anak ko. Amo ka maragsakan dan to ang makaammo iti maipapankan ka. Sapay la ko mga rod, Ryan. Asikaswak to matandag iti papeles mo. Tapno maisurot kan to napaman niya agsubliak ditoy. Kayat kitoy. Kayat ka nga langin di Amerika, Leia. Kat nung mabalin, ija ito ti pagkasaranta. Kasaritak dagiti dadakkel mo, maipapaniti da ito a plano. Sikat ti makaamo, Ryan. Agtong palak iti kayat mo. Anya jay ko nambarok. Kaya't kayo kumamakasarita ka ni Tata Mando, Nana Lydia. Ha? Ay, apay barok. Maipapaniti anya ti pagsaritaan tayo. Apay anak ka seryoso kalaunay. Talaga seryoso ak nana. Isaada kayo ko ni Tata Mando, ti kaya't ko ang makasarita. Ay, kasanungay barok, katawan pa iba't nilakay. Mabaling ka din nga orayak, nana. Ay, katadalatakan ka, Ryan. Ay, kunaklano ni Leia nga anak mi ti gagaram. Taibagak ko mga adda iji trabaho na. Amok day ta, nana. Talaga ada kayo ko ni Tata Mando, ti kaya't ko ang makasarita. Masapol ang makapagsasarita tayo. Sakbay nga agsubliak iti Estados Unidos. Nakasublima rin ni Ryan di Amerika, anak ko. Talaga ka na adesidido ka na sumurot kan kuwan, apa man na maornos na dagiti papeles mo. Wen tatang, katnam na maak maawatan nyo dagiti plano mi. Naibaga na mo't tanday takada kayo. Wen, anak, maawatan mi ka ni nanang mo. Isunalaang tamaikawa kamin taon. Nang runa di inam. Agmay saka nga anak may. Kadi minapadasan apulaos anaya dayo kakada kamay. Isa mailu kamin tulakit di akanayon kan kalaya. Uray siyak mo't atatang. Kailiw kayon tuunay. Ngam, ti pinanunot ko. Kat ti maipaay kunto kada kayo anamay, apaman ang makadano nak ijay. Tulungan kayon to dito'y tatang. Taday tati arapaap ko. Ti maipaayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Anyang iti plano mintun adakan ija anak ka. Kabayatan nga awan pa'y anak mi. Agtrabaho akto ijay tatang. Tapno adda maipatulod ko kada kayo dito'y Pilipinas. Leia. Jakmat kayat nga obligaan ni Ryan maipapaniti dayta. Ngamnam na maag katumulong tumatlaang. Taday tamot timbaga na kanyak. Kat pagyamanan tayo, anyan tuman ti may paay na anak. Taday talagang panangalan akin ka iti Amerika kat dakilan at tulong ka na tayo. Apaman ang naurnos ti amin akasapulak a papeles, na isurot na kun ni Ryan iti Amerika manang. Kat napalabas laeng ti sumagmamano a bulan, nagkalaysa kamin. Kasi tinapagnumuan mi nga agasawa,
Nagtrabaho ak kabayatan nga awan pa'y anak mi. Tumultulong mat ni Ryan no kasjay nga agipaw itak iti kwarta kadagiti dadakkel ko. Iso ana ipatarimaan datatang ti balay mi. Taapag isunto kano no agbakasyon kami. Kasta unay aragsak ko manang gaputan na tungpalan ti tartari gagayak para iti pamilyak. Naglabas ti tawan, nagsikugak, kat impas ngay ko ti umuna nga anak mi ken ni Ryan. Kumusta ni baby, Leia? Ay na, aglamlampay. Sangit sangit itay pimanaw ka. Ha? Birbiro ka na ti panangilililim kan kwa na. Agpaiso? Ayan na nga ron, taililig manen. Narnakanan nabanog siguro ang nagsangsangit. Si kantumot nga minta inruam mo ama ililili. Bye-bye am ka di. Tap numarik na love ko. Aywan, kumusta ang gayam dagiti kakabsat na? Umaydan to kano pa siya rin dito balay inton weekend. Kadwada na auntie. Ay di nasaya atap no iliwan da mo ti kabsat da. Talagamot nga min ama iliw da iti baby. Talaga Ay, wan gayam Leia. Ag-resign ka ni ti trabaho. Ha? Ag-resign na kun kunam? Wen. Tapno may pamay sa mataripato ni baby. Diyak kaminan kahit maulit tinapasamak kadagiti kakabsat na. Asaan ang nataripato ti inada. Ti kayat ko, si ka mismo ti mga sikaso iti anak ta. Maawatan kamot ket di Ryan. Ang kasanon ti obligasyon ko iti pamilyak. Kasano ang makaipatuludak to pa iti kwarta kadakwada no saan akong nagtrabaho. Di kagdanag Leia. Siyak ti makamo. Di mon pagparikutan na ita. Ti panunutam ita kat ti may papan ka ni baby. Hello, Tatang. Kumusta kayon ka ni Nanang? Nasayaan mo't anak ko. Di na kami pagtaragan. Kumusta kayaw? Kundi apo ka. Nasayaat kami Tatang. Nasalun at ni baby. Ay, wan gayam Tatang. Ano sa nyo pa'y laang adyak makaipatulod iti kwartayo Mabain na kami nga agkaradawat ka ni Ryan. Diyak mat kami na nagtrab-trabaho. Taim pa may sakmat nun tinang taripato ko ni baby. Wan, anak ko. Rumbong lang nga surutam ti pagayatan ti asawa. Tapnawan ti rumswari, ribok iti nagpagtan ng asawa. Di na kang panunutan, ta saan na kami mo't nga obligasyon, anak. Tatang, Atong tinaitulong mo katak kami sipod ka dam dita Amerika. Sobra-sobra, Leia. saan Tatang? Ingkarik day ta iti bagik at tumulungak aging ga iti kabaalak. Bakit kan lakay kayon? Rumbang laang agre-relax kayon ako ni Nanang. Bayan nyo, takasaritak to ni Ryan. Masapul ang makaipatuludak manan iti kwartayo, Tatang. Apa nagbayag ka mangilo ka titiri daw? Pasensya kan Ryan. Adak namin iji kwarto. Hala, isagana mong timakan. Mabisina kon. Mabitlaang. Dandanin maluto ti sidaan. Anya? Di ka pa'y nakaluto? Mabisbisina kon. Pasensya kan. Katurturog namin ni baby. Di na kaya ti paibaba. Iso analadawa ka nagluto. Anya matan? Nanganak lang ko mga rudan ni Jarwar. Ano kastamat lang? Agmalmalum ka nga, dadi to'y balay. Di mo pa'y marami dagiti trabaho, may tinasayat. Danga ka talaga. Anya ti ko nam, Ryan?
Ulit man timbagam. Kunak, dang nga ka. Di mo maaramid itinasaya ti trabahom. Gapula ang ta sa anak na nakaluto adagos. Kasta tibagam kanyak. Di mo lang mo no kasano karigat ter aramidak dito yung agmalmalam. Agaw awirak iti anak ta. Kan trabaho ka amin dito'y balay. Katrumbang lang ah. Tanya ka mataramidam, agdon niya? Naglain ka maten. Saan ka nga inasawa tapno adda ka lang dito'y balay nga agim imas kat siya kadak di tarwar nga agtrabaho? Taapay, asino tinagkuna asikalaang ti agtrabaho? Adamat trabaho krayan, ngam pinag-resign nak. Ita, kasta ti bagam kanya. Ang bullshit kit di! Nabanlugak! Ita kastoy pa iti sang patak? Maturugak man langan, bullshit ka babae! Nagbaliwan namin pinsan ni Ryan. Kabailan nakpayan nga pagsawan iti agkakadakas. Kaslasaan nga asawa ti trato na kanyak. No amukla kumakas to'y gayam ti kababalin na. Jakla kuman nakias asawa kan kuana. Kasla ak tagabo diti balay. Jak pulos makarwar. Kasla nang asawa lang timang taripato iti anak na. Kan mang serbikan kuana. Diyos ko, ikanak kumapay iti kired ti paghinakam. Kasla jak ngaminan kabailan ter aramidan na kanyak. Tulungan nak Diyos ko. Para iti anak ko. Oh, ape akas ti panangkit kitam kanyak. Aday bagam? Ryan, agi patuludak ko may ti kwarta iti Pilipinas. Nabayag naminan ajak napatuludan da tatang. Tapay? Aday padulin mo kanyak akwarta tapno siya ti pagdawatam iti ited mo kada tatang mo? Saan ka di asika mismo tinagkuna? Ajak pagdanagan ti patulod ko kadakwada. Uray awan trabaho. Tasika ti makaamo iti amin. Idi dayta. Ngam ita saanen. Dumakdak ka ni baby. Umad-ado ti gastos da ngagkakabsat. Basit laang mo ti daw-dawata. Oray pay. Saan ko nga obligasyon dagiti dadakkel mo? Naglaing kayo na sang kapamilya? Saan ka nga inasawa tapno pati tinaganak mo kat sustentwak? Nagsakit mo ti panagsasaom, Ryan. Saan ka mo tasigo da kasta Apay nagbalbaliw ka mo ten. Masurunan kami na mangkit-kitakan ka. Awan pa'y pakaay-aywan kang ka tunggal sumangpetak. Gaputa kasla ak babaunan no tratwem. Saan nakababaunan, Ryan? Asawa nak? Diyak to pa'y makarwaron diti balay. Tanya kumataramidam na rumwar ka. Nagado ti matrabaho diti balay. Saan na day tamapan agpasyar tar aramidam? Mabanbanugak mo, Ryan. Adapay abak ko ababaunan diti balay. Adapay ti anak ta nga sa asikaswak. Agiaman ka kit di ataawan pa'y dagiti anak ko ditoy. Sa bali pa'y timang tartaripato kadakwada. Jaklam mo nadada pa'y ditoy. No kastamot la ti tratom kanya kakasla babaunan. Anya pa'y la ti serbina nga agdandan nata. Marik na Ryan. Awanan ti patagkukan ka. Amo matlagayam. Anong sama? Hagasam? Nakadanon ka dito Amerika gapu kanyak. Saan ka di pa nga umdas dayta? Saan aday ta tinapatag kanyak? Ipariknam kumamot nga asawa nak. Anapatagakkan ka. Nagadungam mom. Anya ti kahit mamapasamak? Makisina ka kanyak kasta ka de? Tapno makiasawa ka iti sa bali dito Amerika kat nanamailat ta tibiyag mo? Saan to mapasamak dayta, Leia? Ryan. Agsina ta nga pagawidan kay dya Pilipinas. Ken saan mo mabalin nga itugot ni baby? Anya? Kayat mo asawan?
Pagawidan nak ngam ibatik kan ka ti anak ko. Natural. Basta agawit ka. Taday tamo ti kayat mo saan ka di? Oh, di agawit ka kag may mesa. Saan? Sa anak a pumanaw ditoy asaan ko akadwa ti anak ta. No kasta nga rod, anusam ti kasasaad mo dito'y balay ko. Hello? Tatang? Nasayata nakaawag ka anak ko. Nabayag nga inururay mi ti awag mo. Kumusta kayo ni daan? Tatang? Apay nagsangit ka anak. Ada ka diti madaan na pasamak dita. Kasla kon makaanos nito'y tatang. Ah. Kaya't kunti agawid. Apay anak ko. Ano din ang pasamak? Sa balin ti ugali ni Ryan, tatang. Nagbalbaliw namin pinsan. Saanin nga asawa ti trato na kanyak. Kasla ak tagabo ti pangibilbilangan na. Anya? Ay nagalasan ka ramit na sa lalakay. Kaya't kunti makisinakan ko na tatang. Kaya't kunti agawid. Ngam di naman kaya't nga isurot ko ni baby. Agsina kami kanong ibatik kan ko na ti anak ko. Ba nagajakmat kabalan, tatang. Anak ko. Jak kabalan na maisina kanyag ti anak ko. Ano nga rin na desisyon mo, Rhea? Sabay awan kami di tapang kamangam. Ikarigatak nga ibturan ti amin. Gapuman lang iti anak ko, tatang. Sana baling agsakripisyo ak. Basta sana mayadayo kanyak ti anak ko. Diyak kaya ta dumagkal ni baby adi nagtun bigbigan nga inana. Mala, anong samno ka ba alampay, anak ko? Basta din nakalakit ni dagdangaran na asawa. Tanong kasta ti mapasamak sa bali na sarikaan na ita. Mabalin mo nga idarom, Rhea. Uwan, tatang. Katidag pagdanagan. Kabala kasalwadan ti magik. Urayan niya pa'y ti mapaspasamag. Basta tinapatag. Adaak iti din na ti anak ko. Aging ga kadagitoy apanawan, adaak pa'y laang ditoy Amerika manang Emmy. Jack nagawid, tadyak kabailan apanawan ti anak ko, iti sidong ti amana. Jack kayat adumakkel ti anak ko adinakton mabigbig nga inana. Ti pagyamanak laeng manang kat dinakmet dangdangran ti asawak, ngem isulat ta ti trato na kanyak. Kinapudno na, Jack pulos marik na itan nga asawa nak ni Ryan manang. Nagsakit a panunutan at tininamnamak anasayaat nga estado mi kat nagbanag akastoy. Ikarkarigatak nga ibturan ti amin gapu iti anak mi. Kat ikarkararag ko iti Diyos asapay kuma tadumteng to ti aldaw a makapagpanunot ti asawak kat agbalbaliw. No dumteng to manday ta agundaway, nakasagana ak ang mga klunkankwana ken mga barwanan. Gapu ta aging gaita, patpatgagpay laeng ni Ryan nga asawa. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Leia. Pagayam ko a Leia, maasyanak ken ka. Marikriknak no kasano kasakit ti marikriknam iti agdama. Ngam dayawan ka, takabailam nga ibturan amin ang mapaspasaram ita, gapu iti anak mo. Maysa ka apagulidanan nga ina, akabailan na nga isakripisyo kan ibturan ti amin, gapu iti anak na. Kadwanak amang ikarkararag, asapay kuma, tasilawan tinamarswa ti panunot ti asawam,
Kat makita na ti aramidem apa nagibibtor iti trato na ken ka. Kat agbalbaliw kuman, tapno maurnos matlaeng ti estado yung agasawa. Ita, ta saan pa'y amaawatan ti anakyo, dagiti mapaspasamak. Taamok anasaksakit to ariknaan na, no makita na ti aramiden ti amana ken ka nga inana. Makitkita tinamarswa ken mangmangeg na amin akararag mo. Saan nga agnanayon ti sipnget pagayam ko? Dumteng to ti aldaw asumingising ti init para ken ka. Ket masupapakan to iti ragsak ti amin asagsagrapem asakit iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, anag pailingad itinagan a Santa at taga-Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Reyolalas family ijay Pantay, Fatima, Vigan City, kan Hernandez family ijay Culaw, Claveria, Cagayan. Kastamet itinasagot kan managayat nga amo mi, datita Beng kan Tito Pete ijay Hong Kong from Jerome Hernandez. Shout out kada Imelda Velasquez, Ems Justo, Dons D, Juanita Bayaksan. Shoutout pa iti Mendoza family, ti Inanama Alicia Isabela, kang runaan ti amak ani Dominador Mendoza from Lovelea Mendoza, ti Malaysia. Ni Dayan Cacho, anak nga Adakin, Aya, Zane, Clinton, Cacho, Rhea Joy Spencer, Amira Timacao from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Shout out kada Isabelita Pascua, Ana Jean Gaho, Konyang, Mary Joy Dulnuan, kastama ti Molina family ti Centro Bulawen from Marilyn Curada. Shout out kada Oscar Estipular, Primitiva Gumangan, Aida Garcia, Sally Mix Vlog, ken Rafi De Gracia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Santa. Dear Manang Emmy, umuna iti amin, kayat kuman pay akablaawan dagiti mangbukbukal iti daytoy a YouTube channel. Naimbag nga aldaw yu amin, kastamatan dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Santa, taga-Cagayanak manang. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaipaayliwliwa, kan makaibati iti adal kadagiti padak amang tartarabay, kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Adamat padas ko manang kat makunak anakasang, ngam ingka gumaak tinagbalin anatibker tapno madaarak ti amin. Dua kaming agkabsat ka ni ading ko Anuel, ngam ulila kamin iti ama. Iso ani nanang latan ti kadkadwami iti balay mi. Rugyak nga rod ti agsalay say manang, sumagmamano abulan, kalpasan ti ipupusay ti amak. Dandanin malpas daytoy apa nagsasarek Santa, Noel. Amuyo mat siguro amarigatan akon amang isakad iti panagadalyo,
Tagmay may sakmat laangan amang manggad, manipod pimusay ti amayo. Nanang? Naimbaglaangan tanasaya at ni Sir Amado nga amo mi iti day di amayo. Talagamot anasingpot ka nun ni Sir Amado, Nanang. Isuti ko na day di tatang. Una, taday di tatang yu ti maysa pagtaltalkan na iti farm na. Naimbaglaangan, ta pinagtali na ednak ijay, uray awanan day di tatang yu. Among namot niya min ang mapagtalkan kayo ko ni tatang, Nanang. Wan, ngam nakababain ti kanayon a dumawat iti paborkan kwa na. Iso ang napanunot ko nga agsarden kapaylaang iti sumaruno a panagsaserreg santa. Ni payla Noel nga ading mo ti agpatuloy. Ha? Nanang? Kailalamat. Agradwarak ton iti senior high. Wan nga rod, Nanang. Ang mga numabaling nga ituloy latan ni Manang di panagadal na. Saanan? Tulungan naklaangan dito'y balay. Total makiasawan tumot laang. Sayang laang tigastos mo nga agad adal, Santa. Saan na ka makiasawa adagos, Nanang? Kaya't ko pa'y ti makalepas iti kolehyo. Makitan to no kabaelakpay. Ngam agsarden ka pa'y laang. Tani Noel nga ading mo ti aginroll inton panagsaserek. Kasano nga day tan, Manang? Saan kamot ka nun nga agtuloy nga agadal? Wan nga rod ading ko. Uray masayangan nak. Jakmat mabalin atob nga ron ti pagayatan ni Nanang. Manang? Amamot ni Nanang. No imbaga na, aramidon na. Nagsapan tumot nga minapimusay day di tatang. Amok ano si Bibiyak pay. Di na itulok ti kayat ang mapasamak ni Nanang. Anya nga raw dun di pangadong mo ita, Manang. Kapilitan na tong palok ti pagayatan ni Nanang. Uray agkadkad ko matiriknak. Iso asika, saysaya atom ti panagadal mo. Tasika ti kayat ni Nanang nga agtuloy. Igaad mo ti agadal. Tapno saan akailala ti oportunidad nga ipapaikan ka ni Nanang. Anyamot to ni Nanang. Talaga nakadkadlaw adinak kay kayat. Nariknak daytan idi pa'y si Bibiyag day di tatang. Kanayon nga idaddadumanak. Ita, di na kon pagtuluyan nga agadal. Tamaki asawa ak tumutla ka no. Di nalaam mo nga ado ti arapaap ko para kada kami a pamilya. Sapay ko matagbaliw tumutlaang ti pangodang ni Nanang. Kaya't ko talaga ti makaturpos. Tapno makaaon kami matiti kinarigat. At sapay ko matagbaliw pa'y ti panunot ni Nanang, Diyos ko. Sapay la kuma. Agbalas ka, Noel, tamapan ta iji farm. Anya taramidin tayo dyan, Nanang. Kasangay ita ni Sir Amado, kat ado ti sagana da. Kasta ka din, Nanang? O sige nga ron tayo bagak ka ni Manang Santa. Tamapan tayo dyan farm ni Sir Amado. Ay, saanan? Saan ta nga isurot ni Manang mo? Hala? Ado tinaskan nga ubraan na dito'y balay. Nagado alalabaan. Ngam, kaasimot ni Manang numabati, Nanang. Saan tayo mo't sigurong agbayag ijay? Saan ka di? Nakababae no nagado tayo amapan. Bayamon nga agbati ni Manang mo. Inton sumarunun ton a sumurot. Ha? Apay, Nanang? Papanan nyo ka ni Noel? Adapas ka ni J. Farm da Sir Amado. Kasangay na, iso nga isurot ko ni ading mo. Mabali na ka di mo't a sumurot, Nanang? Ay, saanan? Agbatikan. Ado tayo no umay kapay. Kababain. Agbatikan ta ado ti maramid dito'y balay. Sige nga rod, Nanang. Agbati aklatan. Ha? Aglaba ka tanaga dun ti lalabaan. Kan adapay tay na sobra amakan idirabi isunti ka nam. Kailala no saan ama ibos. Ala? Uwan, Nanang. Sige, tama nga numangrugin ti paskan.
Mapan kamin manang. No apay ngamin na di nakakayat nga surot ni nanang Sige lang, ading. Kan nakababain nga agpayso na adu tayo amapan. Agbati akon, taado pa'y tubraak dito'y balay. Okay, Ay, okay ka kadilang manang? wen, ading ko. Di nakpagdanagan. Ag-enjoy kakit di ijay. Kan man ka iti ado ha. Sigurado nga kakaimas ni makan iti kasangay ni Sir Amado. Sana bali manang. Ibagakto ko ni nanang tamang ibalkot kami iti iyawid mi para kan ka. Total, ijay mo't nga agtrab-trabaho ni nanang. Sigurado nga adun to ti masubra. Saanan, ading? Sigurado asan tumot lang akayat ni nanang. Di nakpagdanagan dito'y. O kaya klaang. Ay, Sige, mapankan. Itay pa nga urayan na ka ni nanang. Si bibiyag pa'y day di tatang, nadlaw kon nga adayo tirik na kanyak ti inak manang Emmy. Ad-addan anariknak akim maya kay kanyak ni nanang, idi awanen day di tatang. Malaksid a pinagsardeng nak nga agadal, arig na nga impabaklay na pa yun kanyak ti responsibilidad, gaputa malaksid nga agtagibalayak. Ti kayat ti inak, tumulongak pa yung agsapol para iti pagbiyagan mi. Banag ajakmat ket di sinair, tati imulak iti isip ko, para iti inakan kabsat ko ti amin nga ar-aramidak. Iti dayta nga idadaray dananang kan ading ko Anuel iti kasangay ni Sir Amado, may sa abanag tinapagsaritaan da. Senyang, saan ka di nga anak mo abalasang? Apay di mo inkuyog idadapas kan di ti balay. Apay ajay la anak mo alalaki ti intugot mo. Ay, kababain nga may no nagado kami nga umay, sir. Kan may sa, ado ti trabaho na ijibalay. Ay, Iso tag balay? Saan ka di nga adal? saanan, sir? Pinagsardeng ko, tamarigatan nak amang isakad iti panagadalda, no duada iti adi na nga agiskwela. Ay, kaasimot nga rod no kasta. Apay no alamatan dito'y farm, tapno adda kadwa mga sikaso kadag iti trabahador dito'y. Ha? Agpayso, sir? Mabalin nga agtrabaho dito'y ni Santa? Una, isulangan ti alaam, ngam ti mangala tayo pa ilay ti sabali akadwam. Amukam marigatan ka matan iti trabahom dito'y, iso akasapulam matan ti kadwa. Ay, agyaman ak nga rod no kasta, sir. Ibagak to nga rod ka ni Santa, ta dito'y ton nga agtrabaho. Wen senyang, Agyaman ak, sir. Namnamaan nyo anasaya at to ti trabaho na dito'y farm. Agyaman ak manen, Sir Amado. Anya jay ko na yun, nanang? Agtrabaho akmatan ijay farm ni Sir Amado? Wan, adong amin ti trabaho ijay. Masapul nga dakadwa ka mga sikaso kadagiti kanen, kanda dumapay akasapulon dagiti trabahador iti farm. Nanang, nasaya at mo tapno makatulong kay ti panagadal ti kabsat mo, kanda giti paggastusan dito ibalay. Ngamnay, say-saya atam ti trabaho, tapno saan akababain kan ni Sir Amadaw. Sige nga rod, nanang. Nasaya at nga agpaiso. Taiso pa'y di maitulong ko dito'y balay. Rumbang laang, ngamdyan dakala dito'y. Sayang ti sweldo nga ito ni Sir Amadaw. Uwan, nanang. Jabilin ko di mo liplipatan. Saya atam ti trabaho, tapno maayayo matkan ka ni Sir Amadaw. Di kay agdanag, nanang.
Aramidak amin nakabailak tapno awan ti makuna ni Sir Amado. Rumbang laeng tapno adamot Sir Bem. Naimbag nga aldaw yo, sir. Si kakadin di anak ni Senyang abalasang. Uwan, sir. Talaga gayam abalasang kan. Kasla kaano laeng iti itugtugot na ka dito'y di amam. Basit ka pa'y iti ngamita balasang kan. Nasaya at mo tay manugot kang agtrabaho dito'y. Anyay tayong tinagan mo, balasang ko. Santa, sir. Isuruntukan ka ni nanang mo, na niya dagiti trabahuam dito'y farm. Ag tinlulong kayo, tapno diyakon mga lapay iti sabali ababaunan dito'y. Amo kakabailan yun nga agina dagiti trabaho dito'y farm? Uwan, sir. Kat agyaman unay kada kayo. Kumusta ti umuna nga alda mo ang nagtrabaho dito'y farm, Santa? Nasaya atmat, sir. Nasisingpat dagiti trabahador yo dito'y farm. Kasmat lakada kayo. Wen, nasaya at datat tao. Nabayagdan na trabahador dito'y. Si bibiyag pa'y day di asawa, trabahador ko idan dito'y. Akasmut lang iti day di amam. Dakkel atulong daytoy kada kami, sir. Nang runa iti panagadal ti kabsat ko. Katsi ka, awan ka diti plano amang ituloy iti panagadal mo. Saan pa'y siguro nga ita, sir? Ngam kayat ko launay. Ngam, marigatan kami kan ni nanang, nudwa kami nga agiskwela iti kabsat ko. Maimayat matlaeng no ituloy mo ti agadal. Napatag ti edukasyon iti may sa tao, nangruna ita panawan. Day ti kakaisuna aba nagasana maagaw ti asino man, kanday ti kapat ganagamang mo uray sa dino man ti papanam. Kinagpay suna, talaga kayat ko mati makaturpos, sir. Tapno maparang ay ko mati panagbiag mi. Nasayat day ta panggap mo, Santa. Nagasat ni nanang mo tanaadan iti anak akasken ka. Nasingpot ka nga anak. Napatag ngamin unay kanyak ti pamilyak, sir. Isuda ti kang ronaan nga inspirasyon ko ito'y abiyag. Kat ikarkararag ko asapay ko ma, tadumteng to ti aldaw, ama iyaon ko ida iti kinarigat. Nagtrabaho ak nga rod iti farm ni Sir Amado manang Emmy. Nasingpet ni Sir Amado. Kat dakkel mo't atulong ko kaninanang timatmat gadak iti farm. Gapo siguro iti kinasingpet nga amo ni Sir Amado, nalipata kon ti panggap ko nga agtuloy nga agadal. Kasla siyak nga minan tinagbalin a personal a para asikaso kan kuana. Siyak ti pagtaltal kanan, manipod nagtrabaho akken kuana. Dakkel mo't day ta pagyamanak iti Diyos manang, gaputa manipod nagpaayak ken kuana, adun ti parabor a naipaay na kanyak ken iti pamilya. Agyak. Agingga idi nagsakit ni Sir Amado. Sir, adto yan ti kanan nyo. Masapol amangan kayo sakbay ato maranyo dagiti agas yo.
Agyaman ak santa balasang ko. Naimbaglaan tada ka mga asikaso kanyak. Agpaimbag kayo kumaa, Sir Amado. Diyak lakit ni Maklon no dada ka sa mapasamak kada kayo. Nagasatak da simangbay ka itibiyag ko. Saan kami anadaan iti anak iti day di asawak? Gamsaan pa'y gayam anala daw ti amin. Ta simangbay ka iti biyag ko. Santa, balasang ko. Gapukan ka, kasla na addaan akon iti pudpudno nga anak. Kasta akmat, Sir Amado. Kasla kayon pudpudno nga amak. Patpatgan kayo unay. Iso nga agpaimbag kayo. Kayat kayo apagserbyan. Aging ga iti adda kayo pa'y abiyag. Kayat ko ama enjoy pa'y ti amin ang nagrigrigatan nyo. Gaputawan mo ti sabali nga agnomar kadagiti sanikwayo. Wan balasang ko. Kayat ko pa iti agbiag iti napaot. Nang runa ita. Tadakan nga imbilang ko kas anak ko. Kahit pagyamanak mo't takas lapudpud no nga ama tinang ibilangam kanyak. Gaputa nagsaya at kayo at tao, Sir Amado. Kasla makitkitak day di tatang kada kayo. Da kayo tinang ipanagnak. Nga adapay gayam mangipatpatag kanyak. Santa. Saan kumat nga inlibak kada kayo, ti sabali at rato kanyak ni nanang. Diyak pulos na rik na nga impatagnak, malaksid iti day di tatang. Nupay kasta, patpat gakunay ni nanang, taisukat nga ron tinakautangak iti biyag ko. Di ka agladingit, Santa. Dumtang tumot lang ti aldaw ama kaamiris ni nanang mo. Kat patya ka marik namton ti panangipatagnakan ka. Sapay ko, Master Amado. Ikarkararag kumot day ta. Nay, apay, papanam, Santa. Mapanak man agatang kadagiti kasapulan ni Sir Amado, nanang. Pambarak matan amapan iti klinik ti doktor na. Tamangalak kadagiti kanayunan nga agas na. Ay, kasta ka day. No apay mo't ngamin akala at ti panagsakit ni Sir Amado. High blood pa'y gaya man. Wan nga rod nanang. Isama sapul ang mabantayan dagiti kankanon na. Dagita pa'y timay sa agagaraak iji ili. Ay, nagasat nga rod ni Sir Amado. Tasikan ti personal ang mga sasikaso kenkwana. Makita kat kasta unay ti panang taripatom kenkwana. Ha, Santa, ang mga nusabali mo't daytan. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, nanang? Amangan ko nak no adan sabali ang marikriknam para ken ni Sir Amado. Ay, saan ka unay nga agambisyon si Kasanta? Ta saan to ang mapasamak day tapang panunutam? Nagbidot kayo no anyaman day tapang panunutan nyo, nanang. Napatag kanyak ni Sir Amado. Gaputa imbilang kon akas pudpud no nga amak. Katkastamot ni Sir Amado kanyak. Nalablapos pa'y ngam anak tinangibilangan na kanyak. Iso adayo kumaikan iti sabali aka ipapanan ti makitkita yo akinasingad mi. Gaputa nagbidot kayo, nanang. Manang, kumusta ngay ni Sir Amado? Nasayaat mo ading ko. Medyo pumigpigsan. Naimbaglangan, manang. Tada ka mga sasikaso kon kwa na. Kaasi mo tagmaymaysan. Awan misan. Awan mo't ngamin anak day ti day asawa na. Wan nga rod ading. Ngam ni nanang,
Sabali ti pangipapanan na iti kinasingad ko kani Sir Amado. Ha? Di nalaan mo nalablabos pa ngam iti maysa nga ama ti pangibilbilangak ken kuana. Pasensya mo ni nanang, manang. Sipod pa'y, kas jayin ti ugali na. Amok mali na. Amok mo't ama awatam ti amin, saan ka di? Wan ading ko. Manipod pa idi. Puro pan nakaawat ken panangipatagtimpay ko ken kuana. Itilaksid ti sabali at trato na kanyak. Amok day ta manang. Kat amok adi mong tuguraan ni nanang, gapoy ti kas jaya kababalin na. Saan to apulo sa ading ko? Gapu tapat-pat gag-unay ni nanang. Santa, agtugaw ka balasang ko, taday bagakken ka. Anya ka di dayjay, Sir Amado? Napigsa akon. Nagsublintisigod na kinaganay-gay ko. Kat sikati makagapoy ti amin. Tinaripato nak. Kat pagyamanak unay day ta, Santa. Inaramid ko lang ti rumbang, sir. Kas nakunakon, napatag kayon kanyak, iso adi kayon tupulos baybayan. Kas pang subad ko iti kinasayaat mo kanyak. Kayat ka pagadalen. Kayat ko nga ituloy mo ti panagadal mo. Ha? Agpaiso, Sir Amado? Pagadalandak? Wen, Santa. Katalam tanyaman a kurso a kayat mo. Pagadalan ka, aging ti makaturpos ka iti kolehiyo. Agyamanak, sir. Talaga aday ta ti arapaap ko. Ti makaturpos iti kolehiyo. Ita, matungpalan day ta nga arapaap mo, Santa. Katamok, jak to agbabawi amang paadal ken ka. Gaputa makita ka na nga to ti arapaap mo iti biyag. Pudno unay day ta, sir. Kat itapay laeng, agyaman akon kada kayo. Parabor na kayo ti Diyos kanyak. Agyaman ak unay, sir. Pinaayabandak ka no, Sir Amado. Wensen yang, tada kayat kung ay bagakan ka. Anya ka di dayta, sir. Manipo din ton bigat. No, kayat yo. Kidawag ka dito'y kayo ngagnaad ni agiina. Nalawa ti balay ko. Kat kayat kung adakadwak dito'y. Kan may sa imbilang kayon kaspudpudno a kapamilyak. Iso ati kayat ko, to'y balay ko kat balay yumutan. Ha? Ay, Allah, ay nakababain mo tan, sir. No dito'y kami nga agnaad kadagiti anak ko. Senyang awan ti rumba nga pagbainam. Kaya't ko asupapakan ti amin akin na imbagyo kanyak. Nangruna ni Santa nga anak mo. Tano sana gapo iti panang taripato na kanyak idi masakitak. Nalabit adakas kuman tinapagtan ko. Nagasat ka senyang tanadaan ka iti anak akas ka ni Santa. Ay, sir. Nakasingsingpot nga ubing. Kanadarapap na iti biyag, asaan lang nga para kan kuana. No dikat para kada kayo a pamilya na. Iso kayat ko pagadalan ni Santa. Kayat kung agtuloy nga agadaal aging kamalpas na ti koleyo. Katadalan na tanyaman a kurso a kayat na. Ha? Ay, agpaiso, Sir Amado. Ay nalabos sa amot ti papaayo kada kami. Kasano kamin tupay ngay a makasubalit kada kayo. Senyang, sa anak nga agsingir. Kaya't ko lang nga subadan ti amin na kinasaya at ti anak mo ani Santa. Iswarong bang lang nga ipatag mo iti kastao na iti anak mo. Taado ti isang bay na parabor kada kayo, gapo iti nasaya at agalad na. Ay,
Amok no anya ti marikrik nam itasin niyang. Ngam saan pa yan naladaw ti amin. Tapno iparik nam ita anak mo napatagmatkan ka. Saan pa'y analadaw ti amin? Kablaawan da ka anak ko, nakaturpos kan. Agyaman nanang, kat isagot ko kada kayo daytoy diplomak. Congrats manang Santa. Nakalpas ka ni nursing. Uwan nga rod ading ko. Saan asyak ti pangisagutam iti diplomam anak ko? No saan kat ani Sir Amado? Iso ti kang runaan anak katulong ken ka iti panagadal mo. Nanang, uwan anak, kadakkel nga utang tayo imbag anakam ken kuana dayta. Kang runaan na, no saan agapo ken kuana, saan anak kaamiris kadagiti ado abindot ken nagkurangak ken ka. Pakawanan na kuma kadagiti nararamid ko manipod ide anak ko. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan nanang. Tinapatag, nakaamiris kayon. Kat naragsak tayon asang kapamilya. Manang, anya nga ti plano mita ta nakaturpos kan? Ag-examen akadago sa ading ko. Kat sapay ko mata makapasaak. Tapno agbalina kon anaan-anay a nurse. Kat ti kang ronaan a pasyente. Awan sa bali, no saan ani Sir Amado. Ti tao ang nakautangak iti amin ang maragragpat ko ita. Kan siyempre, da kayo kan ni nanang. Siyak timang taripato kada kayo, tapno saan kayong agsaksakit, tapno makapagdadan na tayo pa'y itinapaot ading ko. Kablaawan ka, Santa. Nakaturpos ka ang balasang ko. Utang ko amin dagiti kada kayo, Sir Amado. No saan ada kayo anang paadal kanyak. Nalabit, diyak kumapay nakapagtuloy ang nagadal aging gaita. Santa, nasingput ka nga ubing. Iso arumbang lang nga maparaburan ka. Kat naragsakak para kan kabalasang ko. Agyaman ako unay, Sir Amado. Kat ikarik asaan kayong taabaybayan. Taripatuan kayo aging gaiti kabaelak. Agyaman ak, Santa. Ita, jakon kabutang ti mataengan. Gaputaamok nga adda ka, kan ti pamilyam akan ayo namang tarabay kanyak, kan mang taripato kanyak. Iso nga rod akinayat ko tinagbalin a nurse, Sir Amado. Tapno mataripato kayo, anaimbag. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ita, may sa akon anaan-anay a nurse manang Emmy. Katkas inkarik ka ni Sir Amado, siya kon timang tartaripato kan kuana. Nupay kaya riga kon ti private nurse ti tao anang tulong kanyak, siguraduak matlatta nga da oras ko para iti inak, nang runa kat adamutan edad na. Kayat ko amarik na tinalaos apan nang ipatag ko kan kuana, itilaksid dagiti impakita na kanyak idi. Tauray balibaliktad ti lubong manang. Saan to ang mailibak, ano awan ti inak, anang imot kanyak iti saklolo na, iti lasod ti siyam abulan, awanak kumamot iti daytoy abiyag. Kat agyamanak unay iti Diyos, tababaan iti panangigiya na kanyak, naragpat ko ti amin nga arapaap ko, babaan ka ni Sir Amado,
Apatsyak nga isu ti instrumento nga inaramat ti namarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Santa. Santa, pagayam ko, ti pakasaritaam ti mangipaneknek, iti pagsasao ako nada. Iti likodan tinapuskol ken nangisit nga ulep, sumingsingising latta ti init. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaam. Nakapasar ka iti rigat ken ado apan nubok. Ngam iti laksid amin dagita, nagtalinaed ka na tudyo ken saan apulos akim mapsot ti pamatim iti namarswa. Ita, iso daytan ti supapak ti amin a napasaram iti kalabas. Kas iti nakonakon, nasingpet ken natudyo ka nga anak, ken nasayaat ka iti sabali a tao, iso nga impaay ti Diyos, ti amin nga ingkarkararag mo ken kuana. Sapay kuma, tagtultuloy ti kinasayaat mo a tao, ken agtultuloy ti isasangbay dagiti parabor iti biagyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rex at Tagala Union, ngam iti agdama, adda iti pagilian a Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Bailen family di Pangasinan from Mericia, Bailen. Makablaawan met dagiti agsiksik ka di Magdalero Villa Leonora ken taga Kinati Santa Teresa Cagayan from Sharon Sumer Aquino. Shout out kada Jasmine Rivera, Evelyn Silatok ken Ronnie Ugayamba. Happy 27th birthday iti anak ko ani Sandy Sarmiento di Baguio from Shans Padilla. Makablaawan, Dalamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Manugang ko ani Junjun Bagsaw di Baguio, kanti Pamilyana from Noli Olinares. Shout out kani Okoy Titabok from Darren Vallejo. Precious Jane Asha from Mary Jane Asha. Shout out pa kada Annalyn Kakayan, Rodalyn Ampa, Virginia Codamon, Velasco Luvier ken Romulo Flauta. Shout out pa kada Nora Belaño, Ryan Belaño ken Romian Belaño iti Bagabag, Nueva Vizcaya. Danilo Gonzales ken Dennis Gonzales di Villa Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastamat nila Lane Hervasio Gonzales Prado ken J.R. Prado iti Saudi Arabia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Rex. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat ko ayabkas tinalao sa panagyaman ko, gapo iti pan na kaipatangatang mananday ti a programa. Siyak ni Rex Manang, Tagala Union, ngam iti agdama kat addaak nga agtrab-trabaho dito'y Dubai. Baruak pay laeng manang kan agmay saak nga anak. Ninanang laeng tinangisakad iti panagadal ko, tanasapa apimusay day ditatang ko.
Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idadaak pay laeng iti senior high. Nanang, nariwat pa'y laeng. Apay nagsapa kayo nagring. Masapa kita amapan iti tiyendaan anak ko. Tiyenda ita, kat sigurado nga adu ti aggatang. Aywan, biyernes gayam ita. Sige nanang, agrubat kayon. Siya kung tagluto ita armusar tayo. Ay sige man nga rod anak ko. Masapa ka kadimot ita sumrag. Wan nanang, masapa akmat. Masapol alipasan mi di group project mi. Ta isubmitar min da jenton malam. Ay, isumat lagayam anasapa kamot anak kareeng. Sige nga rod ta inak agpulusan. Huston to no makaluto ka anak ko. Aggidan tanton amangan. Kan makikuyog akton kan kananang. Ta itulot ka pa iji tiyandaan. Sakbaya sumrag kak iti pagadalan. Nanang, siya kung di mangirwar ka dagiti tagila ko yo. Tulungan kayo pa nga display. Sige man nga rod anak ko. Awan pa'y ngamin ni Iseng. Medyo maladaw ka no ita, dabi ita si kaswod na. Kasta ka din nanang. O sige nga rod, siya kung display. Sapay adun ti tao nanang. Ala, agawaan ta nga rod Rex. Tapno makarugi ako nga aglako. Sana bale, tadanton ni Iseng inton madamdama. O sige nanang, siya kung di makamo ditoy. Mapankanton iti pagadalan, kalpasan ama i-display ta dagiti mailako anak ko. Ang mga numaladaw kamat. Sana ka maladaw. Nasapa pa'y nanang. Guston to numalpas ko amin dagitoy. Ayan nga tandag iti kagrupok. Masapul amalpas mi ti group project mi. Sapay mi. Sapay, masapul ama ipasa inton malimday jayan. Rex, naimbag ta si mangpot kan. Ah, ni, si kamot gayam Leia. Sa dino tayo andag iti kagrupo ta. Awan da pa'y nga rod. Orayan talata idan. Madamdamalaang. Adadan ton tagijay. Sige nga rod. Agtugaw ka pa'y lang dito eh. Ay, Oh, apay nga agsannaay ka. Kan, nasapa pa'y laang. Kasla na banbanugan day talangam. nagkapuak namin iti tiyandaan Leia. Tinulungak pa'y ni nanang anang lukat. Ken, nag-display ka dagiti tagila ko na. Talaga? Nagsingpot ka matag ng anak? Matulungan pa'y ni nanang mo sakbay nga umay ka diti pagadalan. Kaasimot ngamin ni nanang. Manipod pimusay day di tatang. Isulangan di mangisaksaka di ti panagadal ko. Imbaglakit din Tadandanita yung agturpo si ti senior high. Wan nga rod. Kat, anya nga ti planom kalpasan ti graduation. Diyak pa mo, nagtuloy ang agadal Leia. Ninanang ti agdesisyon iti day taabanag. Sigurado apagtuluyan na kaninanang mo. Sapay ko Leia. Tatalaga kaya't kumutag kolehiyo. Think positive nga min Day tati kay kaya't lukon kakit. Amom, tunggal makasarsarita ka. Naglagan diriknak. Kasla ka lang amin anghel ang mangigigiya kanyak itag na nayon. Gayam naksan ka di. Rumbang lang asuportaran ka iti kayat mo. Agyaman na Leia ha. Ni, adan dagiti kagrupo ta. Isudan dagita sumungad. Ni, adda kayo gaya man nanang. Sigurado na bambannog kayo ita. Ay, wan nga rod anak ko. Nagado nga minti aggatang tatsyendaket nga rod. Naimbaglaangan ta si mangpatmatlaang adagos ni Iseng. Nagado nga minti inaramid medya pagadalan nanang. Isasaan kayo na nasukon.
Lipasin mi ngamin amin anas ka na may pasa sakbay ti graduation. Nay, wan nga agpaiso. Umadanimot gaya man ti graduation mo, anak ko. Wan nanang, katagyaman na kita daw sakripisyo yo tapno makaadalak. Amok anarigatan kayo, sipod pimusay day di tatang. Obligasyon ka pagadalan, anak ko. Day tamot laeng ti arapaap day di tatang mo. Kat makitam, saan ang napupuutan? Aggraduar kan iti senior high. Wan nga rod nanang, matulungan kayo ton nga glako iti tiyandaan. Wan, kabayatan a bakasyon. Mabalin ka tumulong, ngaminton pa nagsasarag saanan a mabalin. Ha? Oh, apay adaklaat ka. Kaya't yu asawen, agkuleyo ak nanang? Siyempre, but anak ko. Asino nga min tinagkuna saan kang agkolehyo? Diyak kami ninamnaman nanang. Amok kami na marigatan kayon. Nang runakit, nagasgastos ton nagkuleyo ak. Kabailakpay, anak ko. Iso nga ron nga agtrab-trabaho akpay, tapno maisakad ko di panagadal mo. Agsardeng aktulaangan inton nakaturpuskan. Agyaman ak nanang. Agyaman ak unay. Leia, ada na pintas nga ipadamag ko kun ka. Kasla nakaragragsak ka ita, Rex. Talaga? Amom, imbaga ni nanang agtuloy ak kanong agkoleyo. Inarakop na ko dun. Saan ako na makaangas, Rex? Sorry pasensya kan Leia. Diyak mo tin napuutan nga narakop ka. Maragsakan ak namin unay. Kat naragsakak mo't parakan ka. Oh, di mamatikan kanyak. Kunak tumot ngamin ngagtuloy ka. Amom Leia, bilibakin ka. Naimbaglangan ta kaya't nakagayam. Uray nung nakurapay kami laeng. Pada-pada ti tao, Rex. Awan ti nabaknang. Awan ti marigrigat. Basta agsalukag ti may sa tao, tapno maragpat na dagiti arapap na itibiyag. Nagmayatan na denggan dagiti ibagbagam Leia. Amom, swerte man tagbalin na nobyom. Uray si kamot, Rex. Nagsingpot ka. Ken nakatultulnog ka iti inam. Sigurado ak nga agbalin kanto apagwadan nga ama. Umay ka, agselebrata. Mapantamangan iti karinderya. Pasensya ka na, isulaang ti kabailak nga ilibrikan ka. Sika talaga. Naimasamot ti makan iti karinderya. Ala, umay ka nga rodan. Kasta unay aragsak ko manang Emmy, idi imbaga ni nana nga agtuluyak kano iti kolehyo. Diyak ngamin ni namnama, gaputa makitkitak tirigat ni nanang tapno makaadalaklaeng. Agraman ti kasingadan agayam ko ani Leia, nalaos mo tiragsak na, apaman ana ipadamag ko kenkwana ti amin. Nasingpet, kanapintas ni Leia manang, kat ti magusto ak unay kenkwana, uray bak nang daam mo na ti makilangan kadagiti marigrigat akas kanyak. Diyak ilibak manang, adda pa naggustok ka ni Leia. Ngam ti manglaplapad kanyak, kat ti estado na ti biyag. Diyak pulos maipaay dagiti maipapaay ti pamilyana. Agingga adimtang ti kaaldawan ti graduation mi manang Emmy. Kablaawan ka, anak ko. Ay nakagraduar kan. Agyaman ak nanang. Sagot ko amin kada kayo dito baligik. Congrats, Rex! Hello, Nana. Ay. Congrats mo't Leia. Wan gayam nanang. Iso ni Leia.
Ti kaadalak ken nasingadagayem ko. Si kagayam di kanayon nga istoryaan kanyak ni Rex. Ha? Ay, talaga nagpintas kagayam, balasang ko. Nanang, Ala, saan mat nana? Adagayam ijay ni Papa. ha? Iso ka di dayjay ti papam? Wan, umay ka, iyam amo ka kankwana. Nakababain samot, Leia. Wan nga agpaiso leya, balasang ko. Nakababain. Saan nana? Nasingpot ni Papa. Kaya't na kayo pa'y nga rod nga imbita rin iji balay. Adamin basit asagana. Ha? Saanen, balasang ko. Tasyak, agsubliak pa iji pwesto. Jak amo ni Rex, no kaya't na ti sumurot. Nanang, Umay kakit din, sumurot kan kada kami. Sigin anak, mapan katapno maamamom anasaya at ti Papa ni Leia. sige nga rod, nanang. Sumurutak ka ni Leia. Naimbagngal daw yo, sir. No, Jack Mariro. Si ka ni Rex? Isungag pa iso Papa. Saan mo't nga minakayat ni nanang na ti sumurot itay? Ada ka no pa'y aramidon na iji tiyendaan. Pudno day ta, sir. Naimbag nga ron na napilit mo ni Rex nga umay dito'y balay, Leia. Mabitla ang tapay sa gana kong dagiti makan. Wan Papa, Leia, nagdakkel gayam ti balayo. Nakababain ti sumrek. si ka talaga. Feel at home, di ka agbabain. Oray ni papam, nakasingsing patmat lang akaskan ka. Awan nagdumaan nyo. Iso nakarakaro na mabainak ka. Talaga gayam ang nabak nang tayo. Awan iti estado ti biyag ti panaggagayam. No siyak amay sa, mas kay kayat ko pa'y ti makipulapol iti kaskada kayo. Ado ngamin dagiti makitkitak ababak ng amata pobre. Yak kayat ti kasjay. Sa bagay, iti kinaunday ti panawon na naggayam ta. Saan ka apulo sa kimayakay kanyak? Nga oray amom anak kurapay laang ti pamilyami no maidilig ka na kayo. Saan ta apulos? Gaputa, napatagkan kanyak. Ha? Agpaiso, Leia? Ha? Kwa, wan, napatagkan kanyak agayam. Apay, saan ka di napatagkan ka, Rex? Siyempre, napatag kamat kanyak Leia. Gaputa saan ka laan na pintas? Nakasingsing pat kapay. Amamot gayam timang bolaan niya. Oy, sana ka mang bolbola Agpaiso dagitim bagak. Napatag ka unay kanyak, Leia. Panagkita kat nasingpet ni Rex sa gayam mo, anak ko. Wan Papa, iso na si dagakan kwa na. Ngam, kanayon ko nga agdingayan. Ngamin, ay ayan na launay ti biyagda nga agina. Gaputa sa anda ka no abak nang. Kanayon na nga ibaga amarigrigat dalaeng no maidirig iti estado tayo iti biyag. Amom, anak, sana lapad ti kinakurapay. No, adalakit di arapaap ti maseknan. Papa, Amom ka di, Leia. Day di mamam tinabak ng ide. Isuda tinasaliwanwan ti panagbiag na. Da kami, nakurapay kami laeng. Gaputa man nalon laeng day di lolom, day di amak. Trabahador dalang idi day di lolom. Iso anagam-am mo kami iti day di mamam. kasta ka di Papa? Wen anak. Agam sana pulos nga imparik na kanyak day di mamam nga agduma ti estado ti biyag mi. Kasmut lakan ka iha. Awan pilpilyam agayam. Basta nasaya at dalakit di. Agpaiso day ta Papa. Iso ano daduma, masurunak ka ni Rex. Tasang ka dagulit na anakurapay da kano, ama ididig ka da tayo.
Sa bagay, saan mo mababalaw ni Rex? Ta isumot nga bintipod no. Ti pagsaya at nalaeng, saan mo nga iparparik na kankwana, an al-alwan ti panagbiag mo ngam iso? Talaga saan, Papa? Tadyak kaya't ako mayakay kanyak ni Rex. Kumusta nga iti ipapan mo iji balay daleya, anak ko? Nanang, nakarkaro na bimabati pa nagkita kiti bagik. Pudmagik. Pudno ngamin anabak ng daleya. Nagdakil di balay da. Ken nagado ti babaw nanda. Agraman trabahador da iti negosyo da. Nag-asat ka nga rod, anak ko, takayat nakaagayem ni Leia. Makita mo't anasingpet abalasang, ken saan amadlaw nga addaan da iti biyag. Agpaiso day tananang. Iso nakarkaro na raw magkita ni Leia. Kasla damadmadlaw ko anak ko. Ha? Agayat kan samoten kan ni Leia. Nanang. Ay, kunakon ket. Agayat kan kuana. Jack ilibak nanang. Nga mabay na ka mangipod no itirik na kankwana. Amangan no ibagana pa yagun gundawayak. Jack kaya ta kumayakay kanyak ni Leia nanang. Jack lakit ti kabailan. Ket, anya nga rod ti aramidem. Agtali na adlatan na kasta. Adi mo ipudno ti marikrik nam kankwana. Dumtang to siguro day tananang. Intun, adan kirid ko amang ibaga. Ngam no ita. Kaya't ko ngay pamay sa ti panagadal ko. Tapno dumtang to ti panawan, nga damotin ikarit ko ni Leia. Ay, nasaya at day ta ka panunutam, anak ko. Amok nga ipaay amin ti Diyos dagiti kalkali kagumam. Gaputa na singpet, ken natudyo ka nga anak. Pudno tinaibagak iti surat ko manang nga agayata kon ni Leia, ti best friend ko. Ngam adda pa nagamak ko amang ipudno iti riknak, gapu iti agduma nga estado mi iti biyag. Dakkel alapod ti kinakurapay mi no maidilig kadakwada. No pay kasta, naragsakak latta, takanayon ang makita ken makalangan ko ni Leia. Agpada kami met iti universidad a nagadalan iti kolehyo, iso asaan kami a nagsinsi na Apulos. Iti panaglabas ti aldaw, nakarkaro nga inayat ko ni Leia. Amo kamadmadlaw na nga ada sa bali a marikriknak para kankwana, kat amok nga ururayan na laeng ti panagpudno kankwana. Naglabas pa iti aldaw kantawan manang. Dandani kayon agturpos iti kolehyo, anak ko. Ay, agyaman ak iti Diyos. Tada ikarkarigatan ta na isakan ti panagadal mo, anak ko. Amok amaragragsakan itan ti amam iti sidong tinamarswa. Tanatungpalan ti arapaap na paraken ka. Kapo amin dito iti sakripisyo yun, nanang. Kat, kumusta kayo ngay kan ni Leia? Okay mat nanang. Nasingad kami latay ti tunggal maysa. Saan mo pa ikadi nga impod no? Ti panagayat mo kankwana? Saan pa ingarod, nanang? Anak, di ka kadi makadlaw. Saan anak kinobnobyo Apulos ni Leia? Ha? Kaya't asawan day ta, nga adamot panagayat na ken ka. Nanang? Sika ama ka no mauman ton nga agururay ken ka, kat makirelasyonan iti sa balay. Anya? Makaturpos kanton anak ko, at danton maipagpanakkel mo. Day tamot ti pampanunutak, nanang.
Jak lakit di maaklon na dantun sa bali nga ayatan ni Leia. Amot lagayam. Anya pa'y ngay ti urayam anak ko. Kaya't mo ka di asyak ti mangibagaken kwa na no anya ti marikriknam? Ha? Ni, sana nanang. Agor urnungak lang iti kirot ti pakinakam. Tapno maipudnok ken kuanan ti marikriknak. Ay kat aramidam itan anak ko. Aging gaasaan pa'y analadaw ti amin. Apay nga inawis nak dito'y parke, Rex. Adanas ka na maamwam Leia. Kat sapay la kuma. Tasaan kang agong ungat. Kandi ka kumaumadayo kanyak. Apay ko mga agungetak ngay naon mo tirumbang akaunget ko. Apay ko mga umadayo aken ka. Leia, nabayag a panawon a kinupkupi-kupak day ta marikriknak. I love you. Apay nga umisam ka. Pasensya ka na no di mo nagustuhan ti impudnok. Apay, umisa makaya no jak nagustuhan timbagam. No kasta. Nabayagan nga amok nga agayat ka kanyak, Rex. Ha? Apay, ti kunam, makaurayak iti kastoy kabayag. No jak amo nga agayat kagayam kanyak. Ha? Sino ti nakaamwam? Ninanang mo. Ha? Isu tinahibaga kanyak. Idi pa'y amukon Rex. Inuray ko lang ti panagpudnom kanyak. Isumot lagay masang kadamag ni nanang noon yan ti estado ta adwa. Ni nanang nga talaga. Amom Rex, idi pa'y laeng. Agayata kun kan ka. Ha? Iso nga impariknak kan ka asaan alapod ti estado mi iti biyag. Parang amin kanyak, awan ti marigrigat. Agpapada tayo laeng. Italaan nga min anay kanak iti kirad. Tapno maipudnukan ka ti panagayat ko Leia. Dandanin ti panagturpos tayo ti kuleyo. Kat aramidak ti amin. Tapno maikariyak iti panagayat mo. Kayat ko nga isaganaan ti masakbayan tadwa. Rex, Jaket nga damay baga ti sabali a tao. Jaket nga ibaga dati kinabak nang yulang talalmanag. Kan kayat ko nga ipanagnak ka ni papam. Akabailan ka nga ipaayan iti nasaya ta panagbiag. Babain iti panagsalukag ko. amok day ta Rex. Katdayawan ka unay. Ay ayatan kamot unay-unay, Rex. Anya nga iti planom itata nakaturpos kan anak ko. Agkasar kayo ka din kan ni Leia. Saan ba'y nanang? Napagsaritaan min day tabanag. Ti kayat ko, may saganaak pa'y ti amin sakbay nga agkalay sa kami. Sa bagay, nakauray tupay itinabayag a panawon. Itantulakit din asaan. Kaya't kung awan to ti pagbabawyan na di panangikalay sakyan ko na nanang. Amo tayo mutabak ng ti pamilyada. Kaya't jaket niya dan tumakunada kanyak. Nasaya at daytaan na panunot mo anak ko. Amok akabailam aragpatan amin at tartarigagayam. Saan lang nga dayta ti tartarigagayak nanang. Kaya't kayo mo't nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Panawon mo't tapno subalitak tinagado arigat kan sakripisyo yo kabayatan ti panagadal ko. Di mo panunutan dayta anak ko. Umdasan kanyak a makita ka nasaya at to ti masakbayam, agraman ti buklem to a pamilyam. Nanang? Bakit ako, anak ko? Ti panunutom ka ti masakbayam.
Aging nga daak pa'y abiyag. Suportaran ka iti anyaman akayat mo nga aramidan. Agyaman ak nanang. Utang ko ti amin kada kayo. Naawan kayo. Saan ko kumamot ang naragpat da ito eh? Ket ibagak kada kayo nanang. Ipatpatig kayo unay. Leia, ada ko may bagakan ka. Sapay la ko mata maawatan nak. Anya day ta, Rex? Nukas pangarigan. Mauray nak nga ta. Di kanto nga tagbaliw. Anya ti kayat mo asawan? Agpakada ako makan ka. Kayat ko ta agabrod. Tapno nabibit ang makaurnungak para iti masakbayan ta. No day ti pangadeng mo, suportaran ka, Rex. Makaurayak. Uray ka sa nupay kabayag. Oh, agyaman nak Leia. Katikarik. Apaman na makaurnungak. Agawid akton tagkalay satan. Kat mangrugitan namang bukol iti bukod ta pamilya. Namnamaak day ta akarim, Rex. Di kagdanag. Makaurayak gaputa ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmat kan ka Leia. Ay ayatan kamat. Unay-unay. At daak pa'y laang dito'y Dubai man ng Emmy, ngam dandanin malpas ti kontratak. Agawid ak tumutan di ta Pilipinas, tapno tong palag ti naikarit ka ni Leia, nga agkalay sa kamin, katrugyan min ti mangbukal iti bukod mi a pamilya. Nagasatak manang tanapalawlawanak kadagiti nasayaat at tao. Umuna, ni nanang ang nagsakripisyo iti naunday a panawan, tapno makaturpusak iti panagadal ko. May kadwa, naaddaanak iti kaayan-ayat aman nakaawat ken manangipateg. Kat kang ronaan ti amin, maaddaanak ton iti katugangan asaan a mata pobre, ken nagserbi amay sa nga inspirasyon ko iti biag, tapno agsalukagak, ken matunoy ko amin nga arapaap ko iti biag. Podno tay kunada, asaan alapod ti estado ti panagbiag, no lakit di taagsalukag ti masaknan. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Rex. Pagayam ko a Rex, pudno unay a makaipaay iti inspirasyon ti padas mo. Sikati nang ipanagnak, asaan alapod ti estado ti biag dagiti aging innayat, no lakit di ammo ti masaknan ti agsalukag, ken adda determinasyon na iti biag. Sapay kuma taadupay ti parabor asumangbay ken ka pagayam ko, kat agtultuloy ti kinasayaat ti linnangan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti
ti biyak